Sikatan emas adalah spesies burung dari famili Muscicapidae dari genus Ficedula. Burung ini berasal dari Asia Timur dan melakukan migrasi ke Indonesia ketika Asia Timur sedang dilanda musim dingin. Burung kicau dengan warna cantik ini mungkin sudah tidak asing bagi kicau mania yang ada di Indonesia, namun ada beberapa jenis burung sikatan yang berpenampilan seperti sikatan emas ini. Berikut kami telah merangkum 5 jenis burung sikatan yang berpenampilan seperti sikatan emas.